Salmos 4. Jich ya yal te sjun Diose. Dios ku'un, jkoltaywanej ku'un, tsakben jk'op te k'alal ya jk'oponate, te k'alal ayon ta wokole, ja'at la awak'ben lamajuk k'inal ta jtojol. Jich yu'un na'ben yo'bolil jba, tsakben te jk'ope. Ja'ex te mero ajwalil akuyoj abaike, ¿banti k'alal ya aboltesbonik te jk'oplale? ¿Banti k'alal ya ak'anik sok te ya a'leik te ma'yuk bila swentail, te ja' nax puro lotil k'ope? Na'aik me te Kajwaltik te ja' ya smulan te mach'a jun yo'tan ta stojole. Na'aik me te Kajwaltik te ya ya'iybon stojol jk'op te k'alal ya jk'opone. Nijkuk me awo'tanik, ma me xale xan amulik, te k'alal ayex ta awayibik te selenix k'inal ae, tsajtaya awa'iyik te awo'tanike. Ak'aik milbil majtanil sok awo'tanik, ja'uk me smuk'ul awo'tanik te Kajwaltike. Tsobol ya yalik, ¿mach'a ya yak'botik kiltik te bila leke? xiik. Kajwal, k'uxtayawotik atukel. K'axem to xan awajk'ojbon sbujts' ko'tan. K'ax jich te bit'il mach'atik ay trigo sok ya'lel ts'usub yu'unike. Te jo'one junax ko'tan ya jmejtsan jba sok ya xwayon, melel te ja'at Kajwal ya awak'ben smuk'ul ko'tan te kuxulon ta k'inale.